Bia kä mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛr bia liŋ ca jɛ tha̱a̱ny inɛ. Ca wut mi tekɛ run 15 näk kɛ gat däman kɛ kui̱ ciek kɛ ram ɛn dee wä kɛ jɛ kɛ kɔr kä mi ci gua̱n yiëëdɛ jiɛɛn. Ca lat ɣöö to ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱r bi subscribe kɛ bi go̱r bä bi nyuak bä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi yɛn lɛr tin kɔ̱kiɛn bi yɛn kɛ cua liŋ. Ɛn lɛr ɛmɛ wut mi tekɛ run ti 30 mi cɔal i̱ Mapuɔc Mapɛr cɛ gua̱n lendɛ näk mi tekɛ run ti 15 mi cɔal i̱ Bol Majok. Ca lat ni ɣöö gak kɛn kui̱ ciek gua̱n Mapuɔc kɛ däman Bol Majok bä. Ɛn gua̱n Mapuɔc ca lat ɣöö ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn kiɛ cɛ li̱w kua ciekdɛ kɛnɛ kuakä kuak lɛ go̱r ni ɣöö bakä ka̱m ram kɛl kä kɛ kiɛ bakä thup cäŋ gua̱thdan ɛ tëë wut ɛmɔ tëë thi̱n. Ɛn ciaŋ da̱a̱ wec ɛmɛ tëë thi̱n kɛ gua̱a̱th mi bɛr mi ci raan yiëëdɛ jiɛɛn la ciekdɛ a ka̱m kɛ ram in dɔ̱diɛn kɛnɛ kuakɛ. Kɛ ɣöö bɛ jɛ wä rɔm ram ɛmɔ ɛ ram in ci yiëëdɛ lɔ̱ŋ ɛ gua̱n Mapuɔc kɛ däman Bol Majok. Ca ruac ɛmɔ cɔl kɛ cieŋ ca lat ɛn ɣöö ca lar i̱ bi ciek wä kɛ gua̱n len Mapuɔc ni Bol ɛn tekɛ run ti 15. Kɛ ɣöö kä culture ja̱a̱ni ɛ wa mi ci dämuɔɔr mi yiëëdɛ jiɛɛn la ja ka̱m kɛ däman kiɛ ba jɛ ka̱m ji̱ ram ɛmɔ. Cu Mapuɔc ɛ cu lo̱k ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua ruac ɛmɔ lat kɛ cieŋ kä kɛn kɛ rɔ̱diɛn liŋ. Kɛ gua̱a̱th mi wä kɛ wäär cu Mapuɔc cu ben gua̱a̱th ɛn tɔ̱ɔ̱c Bol Majok thi̱n kä cuɛ Bol Majok cu näk Bol Majok ɛn la gua̱n lendɛ kɛ kui̱ ciek gua̱n kɛ ram ɛn dee wä kɛ kui̱dɛ. Ɛn ɛmɛ tuɔɔkɛ kɛ cäŋ kä 6 kä juɔk kä ja̱a̱ŋ mi ci gua̱n raan yiëëdɛ jiɛɛn la ciekdɛ kɛnɛ kuakɛ ka̱m kɛ ram ɛn da̱a̱n ɛn la däman wut ɛn ɛmɔ. Nɔmɔ jiɛɛn da̱a̱n ci rɔɔdɛ la̱a̱t. Kɛ kui̱ kɛ la ja go̱r kɛ ba ni tɔ̱tɔ̱ ba min da̱a̱n ti thi̱n ba jɛ thop kiɛ ba ram mi ba jɛ wä rɔm mi di. Kä cu Mapuɔc cu lo̱k kɛ ca lat ɣöö tɔ ba ciek ba jɛ ka̱m gua̱n lendɛ. Ɛn culture mɔ ɛ culture mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ dee ciek ɛ mek ɛ jɛn ciek ɛ jɛn dee raan dee ja̱ mɛɛk ram da̱a̱n dee wä kɛ jɛ kä mi cɛ go̱r ɔ bɛ jiɛɛn bä cieŋ dee rɛ jiɛɛn bä. Ca diaal wi̱i̱ a thop kɛ ni jɛ. Ca dhol ɛmɔ yiɛn ɛ kumɛ rɛy wec kä South Sudan, Twic County, ka Jakuac Payam kä Warrap. Nɛmɛ ɛ kɛl mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t rɛy wec ɛn wi̱ni kɛ kui̱ kä ɣöö mi ci raan ci yiëëdɛ jiɛɛn la ja ka̱m kɛ raradiɛn. Nɔmɔ ca jɛ lo̱k ram ɛn da̱a̱n ɛn la ɛn tekɛ gua̱n min kua ɛ ciek gua̱n lɛ thop. Diɛw jɛ ciek gua̱n ɛmɔ dɔ̱ŋ ci ciek ɛn naan daapɛ dɔ̱ŋ ɛ ciek ɛn rɛwdɛ kä gua̱n kucɛ la go̱r ɔ dɔ̱ŋ derɛ wä kɛ jɛ kiɛ derɛ kuak gua̱n derɛ kä cu ti̱i̱dɛ jɛn. Nɔmɔ cɛ gak cɛ jɛ nööŋ a ci yiëë ram kɛl mi gua̱n lendɛ ɛn ram dan cɔal kɛ Mapuɔc mi tekɛ run 30 mɛn ci gua̱n lendɛ mi cɔal kɛ Bol Majok näk kɛ mac kɛ kui̱ kä gua̱n lendɛ tëë kɛ run 50 ca ram mi di̱i̱t. Cɛ jɛ cu näk kɛ kui̱ kä jɛn ca kuak kiɛ ciek gua̱n ca jɛ bi ka̱n a gua̱n lendɛ. Nɔmɔ ji̱ riɛk dan ci rɔɔdɛ la̱t rɛy wec ɛn wi̱ni, nɛmɛ bɔ ɛ lesson bä kiɛ duɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱ŋ dee go̱r dee nɛy diaal dee kɛn ɛ guic. Ɛn ɣöö ɛŋu mi la mɛn la ka thop kumä ba ka̱m nɛy kɔ̱kiɛn kä dee ciek dee ram mɛk ɛ jɛn. Nɔmɔ wa no̱o̱ŋ ɛ jiɛth lɔaac bä mi di̱i̱t bä kä ɣöö tɔ mi ca kuak bä ba lɛ naŋ kä raar kiɛ ba naŋ ba ka̱m raradiɛn. Wa nɔmɔ la bɛ jɛ mɛth ɛn culture ɛmɔ bä tëë kä Nuääri kiɛ tëë kä South Sudan ɛlɔ̱ŋ kɛɛliw mi lun ɣöö dɔ̱ŋ ɛ go̱r ɛ guic mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ jɛ lɛ da̱a̱n di yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä channel bi go̱r ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak bä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal.